Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten midi edmi pour sa Lendi le 18 Out. Dan nouvel ozordi, i annan Komisyon Eleksyon ki sertifye rezis voter pour eleksyon ki pou fer an Septanm. I annan Alain Doglé ki nouvo kandida vis prezidan pour Parti Laliberte. I osi annan Lakour Dapel ki rezet lapel Sandhu Parekh kont en desizyon Lakour Konstitisyonnel parmi lezot ka ki in rann zizman ozordi. E nou pas lo bann detay dan en seremoni bomaten kot Komisyon Eleksyon, Sef Zofisye Lanrezistreman, Shina Max, ti sertifye rezis voter apre ki tou prosedir lanrezistreman ti'n konplete. Sef Zofisye Lanrezistreman ti osi prezant sa rezis avek Sef Zofisye Eleksyon, Manuela Amesbury. Pandan sa seremoni, Komisyon Eleksyon ti osi prezant bann sif ki'n rekorde pandan prosesis verifikasyon ki'n komanse depi Zanvye sa lannen. Verifikasyon ti, pardon, ti E osi, i annan Wendy Didon ki Chairman Komisyon Eleksyon ki ti dir ki sertifikasyon rezis voter pa mark lafen sa letap travay, me plito i endike ki Komisyon in pare pour prosen letap dan kalandriye elektoral. Sa moman i anliny avek manda ki'n ganny konfye avek Komisyon Elektoral anba Lartik 113, 116, ki fer sorti ki Komisyon i responsab pour fer e sirvey anrezistreman voter dan pei. Dapre Lalwa, rezis voter i sipoze ganny sertifye e pibliye par le 31 Mars sak lannen. Me dan en lannen eleksyon, Lalwa i fer leksepsyon. Sa i donn loportinite biro eleksyon pour met rezis an ord. Patrick Dykes i nepli kandida vis prezidan pour Parti Laliberte. Sa apre ki sa parti in realize ki non Msye Dykes pa lo lalis voter ofisyel. Pour note, tou kandida ki debout dan okenn eleksyon, swa prezidansyel oubyen Lasanble Nasyonal, i bezwen son non lo lalis voter. Aprezan, se Alan Doglé ki'n pran sa plas konman kandida vis prezidan pour Parti Laliberte. Avan sa, sa parti ti'n nomin li konman kandida pour distrik Anse aux Pins pour eleksyon Lasanble Nasyonal. Dirizan sa parti ki osi kandida prezidansyel, Vincent Padayachy, i dir ki konman en parti, zot aksepte ki zot ti'n devret verifye tou zot detay e ki zot pa pe blanm personn pour sa lenkonvenyans. Lalis voter pour anrezistre in fini fermen 3 semenn pase. Alor, i difisil pour nou kapab met li lo lalis voter ankor. Alor la, i pa pou kapab debout ansanm avek mwan konman mon vis prezidan pour nou parti. Alor, akoz sa sitiasyon in arive, nou pa kapab fer nanryen, nou vreman dezole. Alor nou, konman Parti Laliberte, nou'n fer en desizyon pour met nou sekreter zeneral parti, Msye Alan Doglé, ki ti pe al debout konman kandida pour son distrik Anse aux Pins. Alor nou'n deside pour met li konman sa kandida vis prezidan pour ranplas Msye Dykes. Bomaten, Lakour Dapel in rann zizman dan wit ka. Pour konmanse, ti annan 13 ka, me sa senk ka ti'n ganny retire avan ki zot ti ganny ekoute. Prezidan Lakour Dapel, Anthony Fernando, in dir ki tou bann ka ki'n ganny fayle pli resaman pou ganny ekoute dan prosen sesyon sa Lakour an Desanm sa lannen. I wish to inform you at the outset of the status of appeals that have been filed and pending before the court, as I always do in my closing remarks at the conclusion of a session. With the delivery of judgments today, there will be, as at today, 19 appeals left to be heard in the Court of Appeal, which I intend to dispose of during the 2025 December session, along with any other short appeal cases that may be filed after today. Of the 19 appeals, one is an appeal from a constitutional case, nine from civil cases, and nine from criminal cases. All 19 appeals listed for the December 2025 session were filed after the delivery of judgments in the April session, namely the 22nd of April 2025. There has been a slight increase in the filing of appeals since the last two sessions, but it is and has always been my vision to dispose of any appeal within 6 months of filing, bearing in mind the Court of Appeal sits only three times a year. To achieve this objective, I need the cooperation of my sister and brother justices, the bar and the staff, both at the Supreme Court and the Court of Appeal. We continue to need to have the support of the executive and the legislature without being under obligation to them for the efficient functioning of the Court of Appeal, as we are not financially autonomous. They need to be conscious that an independent, impartial and efficient judiciary is a sine qua non for the proper functioning of any government. The provisional list of the appeal cases to be heard during the December 2025 session was sent out on the 13th of August to all lawyers and litigants who had filed appeals, and I believe all of you are in receipt of it by now. I kindly ask you to go through the provisional list of cases early and, where possible, keep the registry informed of any appeals that are likely to be withdrawn or where consent judgments are likely to be filed. There would then be no need to prepare the appeal briefs, which is time-consuming and at an expense to the government. The registry has recently been informed by the attorney representing the appellant that one of the civil appeals filed will be withdrawn, and this brings down the provisional list to 18 appeal cases. This is a most welcome move, as the registry of this court is now spared the trouble of preparing the court brief in that case. We thank counsel for the initiative taken. We therefore kindly request of you to discuss with your clients of any possibility of withdrawal or arriving at a settlement without going into a hearing, no sooner you receive the briefs. I believe that we all appreciate that settlement is the best way forward in those cases where it is a possibility. You must be bold to tell your clients when they have no chance in appeal that it is best to agree to a settlement with the other party rather than concentrating on the financial benefits you may gain. E se la osi ki nou ariv a lafen nou bilten pour la apremidi. Pou annan ankor detay e osi lezot size dan bann bilten nouvel tanto. Mersi pour swiv.